Indor sukor faní fosílodde mosjid modaros ókkolor hén zudin manúic ókkol asé, edún tiya foicá báiye daháibolla, on goríbolla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, Allahumma lakal hamdu wa lakal shukur. Añárar muhtarom janab Mastor Nur Muhammad sáb, Serampur, barakallahu fik. Allah báiyore hayat daraz gorouk. Ze kuna bukuna mozlum maa boin indor sukor faní fosílodde mosjid modaros ókkolor hédmot gorór, Serampur Jamiya Madrasa onor matahat soler. Ó bout bái inde kilwa kal ókkol aziya onor fisali foijjé de manúic ókkol asé, edún tiya foicá báiye daháibolla, on goríbolla, bout dhoilla bodhoilla onor hás manúic ókkol fisali foijjé de asé. Te alhamdulillah, beci beci cúkuriya, ziyán onor alhamdulillah benar asé, añárar efzahánar modde nitti yián alhamdulillah agai asé, ziyán onor matahatot asé, onor uggwá fua asé Muhammad Aiman. Onore alhamdulillah añí haliya raite hoiyí na, añáre fuainde hoódde beci deri ór onore hoibolla hoi. Te ehón ehón ziín niki honó ekkán rasta nái, honó attiyo sózon nái, e fuaindín olla bóliyeré maa baf, no honó sasa, honó uggwá bóinain. Te ze fuaindín aziya sórotor mousumor modde beci duk far. One alhamdulillah tarár muk zubani fúnibolla bóliyeré, taráre ekkána saibólla hoiyeré. Te hás gorí beci cúkuriya, e fuaindínore diya ziín niki onor hañsé uggwá hombol dó, yar fore zaiyeré uggwá gorom bazulla fuaindínore request gorér. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Mastor Nur Muhammad sábore zanaite hoiddé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar hezzanar muhtarom sáb Mastor Nur Muhammad sábore wazat dide. Añárattú cíkkale fonná goríbolla uggwá gorom bazu nái ze. Tó uggwá gorom bazu dile bála óibo ze, ar uggwá kúnde bolla hombol nái ze. Hombol loi beci duk faijje. One dóri añáre dóri uggwá gorom bazu uggwá hombol loi di fare dóri ze. Allah onore, añára onolla beci beci dua goijjum ze. Añárattú ehón maa baf nái de, añára ehón notun Bormattú aiccí de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onorattú maa baf asé né fuain? Nái ze. Alhamdulillah, onorá maa baf nái, onorattú ehón ki ki zorurot asé de? Uggwá gorom bazu, uggwá hombol ze. Uggwá gorom bazu ar uggwá hombol, onorá tákite hoctho foódde ri. Toi onorá tóile añárar zibá zimmadar asé, añárar zibá niki madrasa efzahánar muhtarom sáb, Mastor Nur Muhammad sáb, Serampuror asé, onorá íbare request goródde ri, sual goródde ri. Alhamdulillah, beci beci cúkuriya, hás gorí e ze fuaindín hoiyé ze, fuaindíne onor hañsé añárar maa baf óile íba, toi ei hísabe añára ar háraf óiyi fán hoi Allah taala Rosulore cúkuriya gorónor baade, one ekkán mazóttu waz no boni añárar efzahánaganor one alhamdulillah gosí loi aziya 2-3 bosórottú beci ór, zetúnor ziyán zorurot lage yían fura goródde ere bútore. Te ei hísabe fuaindíne alhamdulillah onor hañsé e suallan goijjé deri ze uggwá uggwá hombol, yar fore zaiyeré ar uggwá uggwá gorom bazu. Ei alhamdulillah zeddúr faron Allah eddúr onor toufik douk. Onorá fuain hozon asé de bekkúne? 20 zon asé. 20 zon. Ei onorá tóile onorá maa baf nái, honó kessú nái, onorá uggwá hombol dó, uggwá gorom bazulla sual goródde ri añárar efzahánar zimmadarore. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.